hoćemo ovdje da pokažemo javnosti da BHF, da čitava Bosna i Hercegovina nema ništa protiv igrača, ali da ima protiv saveza. A doći, brate, sjedi neka nam pokaže to. Sjednemo da proslavimo svi zajedno. Neka izađu ovdje, jer ovo je naš dom, mi živimo za ovu tribinu. Gdje žuriš? Nisi radio... Neki buđoci. Imajte! Da poslušajte se. Gdje su ostali? Samo nek čuči. Nemoj da bi neko sada progovorio. Slazit ću ga. Rade ti baterije. Hajko žur. Mi BHF, čitava Bosna i Hercegovina, nikad ništa nije imala protiv vas igrača. A mi tražimo od vas, ko što ste danas, da bilo šta, da li gubili, da li vodili, da ostavite srca na terenu. Jer ovaj narod u Bosni i Hercegovini zaslužuje. Da nema ovoga naroda u Bosni, ne bi bilo ni vas, ni meni, nikoga ne bi bilo. Sada hoćemo da proslavimo sa vama ovu pobjedu. Aj sjedite svi, ko minima. Čekaj, gdje su pive? Mi ne pijemo. Idemo lagano. Pet puta. Sjedite dole, hajde. Još 4 puta. Rastija. Još jedno.